Nah, jadi gending Plugon ini umumnya sudah banyak dikenal oleh kalangan pencinta gambang di seluruh Bali. Nah, namun dalam penyajian gending Plugon style Kwanji Sempidi, pada akhir lagu itu ada kesan pemasukan nada pemero. Nah, kesannya ada nada di luar nada atau rangkaian nada yang dimainkan. Itu ada terselip satu nada sehingga kesannya itu ada permainan nada pemero. Nah, bagaimana bentuk atau penyajian gendingnya, kita akan saksikan bersama. Duaning ipun I Paksi Manukaba sampun kacunduk majeng ring paksi trik irika, ring tengah alas ring genahé sané jimbar. Éh, dong Déwa Ratu Agung, kababaran lega mungguing kawéntenan sang sareng kalih. Narikalaning punika sang sareng kalih, éh, mabebaosan alus nyunyur manis mungguing kawéntenannyané. Né mangkin I Paksi Manukaba mabaosang uduh ati, ati sang jegég anggan I Déwa. Paksi trik anggan I Déwa, ada nyén I Déwa dini di tengah alas nyén to adi. Ayu. Kéné nyén to adi santrik anggan I Déwa. Nari kanjekang beli dini kacunduk sareng I Déwa ring tengah alas. Béh, dong Déwa Ratu Agung, sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Bang nyén to adi. Égar, égar, pikayun beli nyén to adi santrik I Déwa. Nah, kéné nyén to adi santrik anggan I Déwa. Nah, ada pitakon beliné marep tekéning Déwa. Adané Déwa dini di tengah alas nyén to adi. Béh, jak wiakti seneng nyén I Déwa napi sané ngranayang pang beli nawang, kéto nyén pitakon beli nyén to adi. Uling pidan rauh kajani nyén to adi dini, rumasat nyén to adi dini di Gunung Alas sané wayah ngruruh sané mawasta kamertan, kéto nyén to adi santrik anggan I Déwa. Wénten punika maka mawinan, béh, sungsut, sungsut mirengang kadi asapunika pikayun I Paksi Manuk Kabané.